Банк картти ҫинчи информацие никама та пӗлтерме юраманни пирки пӗрмай аса илтерсе тӑраҫҫӗ пулин те, ултавҫӑсен серепине ҫынсем ҫав-ҫавах ҫакланаҫҫӗ. Улатӑр хулинчи 55 ҫулти хӗрарӑм та пӗр шӑнкӑравпа 45 000 тенкӗ ҫухатнӑ. Сирӗн банк картти ҫинчен укҫа илесшӗн. Ӑна чарма хӑвӑрӑн карта номерне тата унӑн тепӗр енчи вӑрттӑн хисепсене пӗлтерӗр. Шӑпах ҫак сӑмахсенчен хӑйӗн калаҫӑвне пуҫланӑ та ултавҫӑ. Суя ӗҫ чӑннине ҫывӑх, ӗненекеншӗн шанчӑклӑрах пултӑр тесе мошенниксем телефон трубкине пӗр специалистран тепӗр специалист патне куҫарнӑ пек те тунӑ. Ҫынна шанма хӑнӑхнӑ хӗрарӑм ним шутламасӑр мӗн ыйтнине йӗркипе пурнӑҫланӑ. Ҫапла ултавҫӑсем унран 45 000 тенкӗ вӑрланӑ. Банк картти ҫинче укҫана ҫухатас мар тесе унӑн номерне, пин-кодне тата СМС-кодне никама та ан калӑр. Ултавҫӑсем ҫынсен тимсӗрлӗхне шанса суя меслечӗсене ҫӗнетсех пыраҫҫӗ. Анчах та чи сарӑлнӑ май вӑл вӑрӑсем сирӗн телефон ҫине шӑнкӑравласа банк ӗҫченӗ пек хӑйне палӑртса тӳлемелли карттӑн реквизичӗсене пӗлесси. Анчах банк ӗҫченӗсем нихӑҫан та телефон урлӑ карта реквизичӗсене, ҫыннӑн харпӑрлӑхне пӗлтерекен информацие ыйтса пӗлменнине асра тытмалла. Паян телефон, интернет урлӑ суйса укҫа вӑрланӑ тӗслӗх йышлӑ. Ҫавӑнпа та ултав серепине ҫакланасран сыхланмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова.